You Raise Me Up. Semoga terhibur ras semakin kuat imunitasta. Tuhan masu-masu. When I am down and oh, my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. When I am down and oh, my soul so weary, when I am tired and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up and mountain in the mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Shalom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, ngawan ni perpulungen GBKP, i ja pe kita kerina ringan. Kami Badan Pekerja Majelis Klasis Kabanjahe Sukarame mengucapkan Selamat Wari Natal ras menyambut tahun si baru, 1 Januari 2021. Tuhan si masu-masu kita. Bujur. Mejuah-juah man banta kerina, kami BP Majelis Klasis Kabanjahe Tiga Panah mengucapkan selamat Hari Natal 25-26 Desember 2020 ras menyongsong tahun baru 1 Januari 2021. Salam sehat, mejuah-juah. Mejuah-juah man banta kerina, enggo ka kita bengket ku bas bulan Desember tahun 2020. Puji Tuhan, aminna gia lit i bas situasi pandemi COVID-19, tapi kuasa Tuhan tetap ras kita. Ia mereken gegeh kengasupen man banta. Tetap kita ras Tuhan, muara Natal ola mbiar. Tetap nggeluh i bas kebenaren Tuhan. Maka kami Badan Pekerja Majelis Klasis Binjai Langkat mengucapkan Selamat Natal 25-26 Desember 2020 ras selamat menyongsong tahun baru 1 Januari 2021. Tuhan memberkati. Ya. Kami, BP Majelis Klasis Kabupaten Binjai, mengucapkan selamat Wari Natal 25-26 Desember dan menyongsong tahun baru 1 Januari 2021. Salam sehat. Kami BPMK, BPMK Klasis Riau Sumbar ucapkan selamat Natal 2020. Selamat Natal tahun 2020 man banta kerina. Dame ras sukacita Natal nemani kegeluhenta. Tetap semangat. Tuhan itu baik. Itu baik. Shalom. Salam sehat man banta kerina ngawan perpulungen i japa pe kam ringan. Kami, Badan Pekerja Majelis Klasis i Kepulauan Riau nari, ngataken, Selamat Wari Natal ras selamat mengketi tahun si mbaru 2021. Dibata tetap nemani ras masu-masu kita kerina. Mejuah-juah! Kami BP Majelis Klasis Medan Deli Tua, kerina pandita, runggun-runggun, ngatakenca, Selamat Natal ras Tahun Baru 1 Januari 2021. Pengharapen kami tetap kita semangat guna menghadapi kerina tantangan si lit. Yakin kita, adi tetap ernalem erpengendes man Tuhan, kerina tetap banci siadapi alu ras-ras. Bujur ras mejuah-juah. Salam sehat. Salom. Kami, BPMK GBKP Klasis Baru Sibayak, mengucapkan Selamat Hari Natal 25 Desember 2020 dan menyambut Tahun Baru 1 Januari 2021. Shalom ras mejuah-juah. Mejuah-juah. Kami, keluarga besar Klasis Tiga Binanga, ngataken selamat Natal man banta kerina perpulungen GBKP i japa pe kam ringan. Dame Natal, maba ketenangen, maba keriahen ukur man banta, dingen pengasup kita pe i bas kita mentasi tahun enda ras pertahan i tengah-tengah pandemi virus corona enda. Dibata si masu-masu kita kerina. Mejuah-juah, selamat Natal dan menyongsong tahun baru 2021. Dibata si masu-masu. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. I bas gelar BPMK GBKP Klasis Kuala Langkat, kami nehken selamat Natal man banta kerina warga GBKP i ja pe kita ringan. I bas Yesus Kristus enggo reh ku doni enda guna mereken kiniulin man banta. E maka kita me bas ngalaken COVID-19, tetap sipake protokol kesehatan, gelah alu bage Dibata Immanuel si njagai nemani kita i bas tengah-tengah geluhta, kita pe tetap sehat mejuah-juah. Jenari i bas gelar BPMK GBKP Klasis Kuala Langkat, kami nehken selamat Wari Pekerja GBKP Majelis Klasis Pancur Batu mengucapkan Selamat Wari Natal 25-26 Desember tahun 2020. Ras menyongsong tahun baru 1 Januari 2021. Tetap jaga kesehatan, Tuhan Yesus masu-masu kita. Immanuel. Amin. Kami, Badan Pekerja Majelis Klasis Pematang Siantar, ngataken, Selamat Natal ras Tahun Baru. Pengarapen kami, kerina kita ngawan GBKP, kami serayan Tuhan, tetap sehat mejuah-juah, aminna gia kita harus ngelai i bas masa pandemi COVID-19 enda. Tantangen la erbahanca kita ngadi guna ngelai ngawan ni perpulungen. Tetaplah kita ngelakoken inovasi, bage pe kreatif i bas ngelai ngawan perpulungenta. Tuhan masu-masu kita kerina, terpuji Tuhan, genduari nari seh rasa lalap. Bujur. Shalom, mejuah-juah. Kami BPMK GBKP Medan Kuta Jurung ngataken man banta kerina ngawan ni perpulungen GBKP, Selamat Wari Natal, 25-26 Desember 2020, ras menyambut Tahun Baru 1 Januari 2021. Salam sehat, Tuhan si masu-masu. Ku ada, ku hidup, semua karena kasih karunia-Mu. Natal yang terindah, saat aku bisa kembali ke rumah, canda tawa dihiasi warna-warni terang pohon Natal, ku bersama keluarga panjatkan syukur dan doa. Hari Natal telah tiba, sukacita terasa, telah lahir ke dunia Juru Selamat manusia. Kau lahir ke dunia, bukti cinta kasih-Mu pada manusia, hingga aku dilayakkan terima keselamatan yang cuma-cuma, canda tawa dihiasi warna-warni terang pohon Natal, ku bersama keluarga panjatkan syukur dan doa. Hari Natal telah tiba, sukacita terasa, telah lahir ke dunia Juru Selamat manusia. Hari Natal telah tiba, sukacita terasa, telah lahir ke dunia Juru Selamat manusia. Bersyukur selalu bagi kasih-Mu di dalam hidupku. Dan takkan ku ragu atas rencana-Mu untuk masa depanku. Sebagai Bapa yang baik, takkan pernah Kau meninggalkanku. Oh, sebagai Bapa yang sangat baik, takkan pernah Kau melupakanku. Ku kan menari dan bersuka karena-Mu, oh Yesusku, dan ku kan minum air-Mu bagai rusa rindu selalu. Ku hidup dalam-Mu dan hidup-Mu di dalamku, oh Yesus. Kau sangat kucinta. Bersyukur selalu bagi kasih-Mu di dalam hidupku. Dan takkan ku ragu atas rencana-Mu untuk masa depanku. Sebagai Bapa yang baik, takkan pernah Kau meninggalkanku. Sebagai Bapa yang sangat baik, takkan pernah Kau melupakanku. Ku kan menari dan bersuka karena-Mu, oh Yesusku. Ku kan minum air-Mu bagai rusa rindu selalu. Ku hidup dalam-Mu dan hidup-Mu di dalamku, oh Yesusku. Kau sangat kucinta. Kau sangat kucinta, oh Tuhanku Yesus. Tuhan, ku kan menari dan bersuka. Ya, salom, salam mejuah-juah man banta kerina, i ja pe kam ringan sekalak-sekalak. I bas paksa enda, i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan i Runggun Setiabudi, kami menggelar acara talk show Moderamen. I bas kesempaten enda kari, alu tema e me merayakan Natal di masa pandemik 19. Tentu alu tujun segelah jemaat GBKP banci ngerayaken Natal secara mandiri i rumah ras ula lupa guna erbahan aksi berbagi kasih Natal lewat kerina guna memuji pelayanan GBKP, khususna mengisi kas umum GBKP-nta. Nah, bapa nande turang senina, i bas mandu talk show enda aku la sekalak, kebetulen lit i jenda pertuanta, Nande Grace atau Beru Barus ya? Evo, ya, benar, ya. Bang. Ya, gua berita. Mejuah-juah, Bang. Mejuah-juah, mejuah-juah, ya. Oke. Kamu juga sehat, kan? Sehat, sehat. Ya, ya. Selamat hari Natal untuk kita semuanya. Ya. Selamat Wari Natal man kita kerina. I bas talk show Moderamen enda, aku ras Nande Grace kari memandu acara enda alu menghadirken dua narasumber, gundari enggo lit ras-ras kita i jenda. Ise kin narasumberta enda, Nande Grace? Enda Coba petandaken dulu be. Narasumber bapanta i bas Moderamen nari, si pemena emkapken, Ya. Pendeta Yunus Bangun, MTh, Ya. Ketua Bidang Pembinaan. Ya. Si peduaken, pertuanta, Pertua Mulia Perangin-angin, Sarjana Ekonomi, Ya. Pertuanta enda gundari menjabat Bendahara Umum GBKP. Enda narasumberta duana, Bang. Ya. Mejuah-juah man kam duana, pendeta ras pertua kami. Ya, salam. Mejuah-juah, Ya. Mejuah-juah, Bang, mejuah-juah, Kakak. Mejuah-juah. Ras mejuah-juah kerina ngawan ni perpulungen GBKP. Ya, salam selamat Natal man kita i bas wari enda. Selamat Natal. Ya. Meriah ukurta banci ras-ras kita i jenda. Oke. Mungkin Nande Grace, penungkunenta si pemena e me, kuga nge situasi Natal khususna bas GBKP bas masa pandemi 19 enda. Man ise nge si sungkun? Kuakap si cocokna kal ku bapanta, ketua bidang pembinaan lah, Bang. Oh, iya, iya. Ku pendetanta, Pendeta Bangun. Iya, aku pe nde bage kang ukurku saja, kal kusungkun kam ateku bage nge. Labo, enda si tepatna kal. Iya. Uga nge enda Natal i bas masa pandemi, me bage, Bang? Payo. Cuba kendu, Pendeta. Bujur. Iya. Jadi, sekali nari man kerina ngawan perpulungen GBKP, i ja pe kam paksa gundari ras kerina pe senina turang si banci bergabung i bas channel fanpage GBKP enda, kataken kami lebe selamat Wari Natal i bas kesempaten enda, janah puji Tuhan, banci kita jumpa ras-ras i bas talk show i bas karaben enda. Sue ndai ras penungkunen dua kekelengenta, Ya. Subuk Abang Pandia bage pe ndai ras pertuanta, Ya. Maka kerna situasi Natal i bas paksa si genduari. Jadi sitik kal lebe man ngawan ni perpulungen, turiken kami sitik kap kami. Banci, banci. Kerna engkai maka kita ernatal janah tetap ernatal. Ya. Anem gia i bas paksa pandemi bagi paksa genduari. Si pemena lebe senina ras turang, perlu kal sisadari Natal e penting. Ya. Perpentingna bagenda. Si pemena lebe mbarenda lit janji Tuhan. Maka reh pagi penampat nina. Jadi adi lit janji, kune min ndai la itepati, mungkin la lit kesempatenta ngerayakenca. Tapi perban janji Tuhan e enggo igenepi alu kerehen Tuhan Yesus ku doni enda, maka e lebe si pemena maka penting Natal, ngatakenca janji Tuhan e tepat. Si peduaken, maka penting kal kita ernatal, anem gia kari situasina banci turiken kami sitik, erkiteken maka i bas Natal enda teridah Dibata si uga Ia alu carana si luar biasa guna mereken AnakNa si Tonggal guna keselamaten man banta manusia. Dibata jadi manusia, buatna dareh ras dagingta, gelah banci Ia mate ngancihken kita. Sebab adi Dibata la jadi manusia, la Ia banci mate, sementara kita enggo erdosa arus mate. Guna banci nebusi kita maka Ia jadi manusia. Jadi, dua enda saja lebe kap kami palas si paling penting lebe i bas kita ernatal. E maka si peteluken kerna kawitan dari penungkunen duduana, maka sope bulan Desember enda. Moderamen enggo mereken pengelayasi nandangi kerina ngawan ni perpulungen. Rikutken kecibalta masa pandemi mulai bulan Maret tahun 2020, maka siidah la mungkin kita kerina bali caranta ngerayakenca bagi tahun-tahun si enggo lewat. Erdandanken si e bas surat pengelayasi moderamen enggo ituriken, gelah kerina runggun gereja ngaturken perayaan Natal si pemena lebe sesederhana mungkin. Sebab situhuna adi siperdiateken refleksiken, engkai maka pandemi enda lit, mungkin pe ate Tuhan kita berefleksi, merenung. Mungkin sedekah enda pe perayaan Natalta perlu sievaluasi uga kin rencana Tuhan si mehuli. E maka i bas surat pengelayasi enggo ituriken moderamen, si pemena sederhana. Si peduaken arus sesuaiken ras protokol kesehatan, erkoordinasi ras satgas i ja kita tading. E maka adi si memungkinken ia arus ijagana protokol kesehatan, rikutken kapasitas gedung, ula melanggar protokol kesehatan si iaturken pemerintah. Janah si peteluken maka i je asa bancina ilakoken i bas rumah-rumah keluarga, sebab gundari me sadar, sadar kal kita, maka kepeken keluarga me basis terdepan gereja enda. Adi megegeh keluarga masa pandemi pe gereja la goyah. Tapi adi keluarga la megegeh, bagenda pandemi, banci bas tengah-tengah jabu la lit ibadah. Dage kap kami si telu enda lebe soal pengelayasi uga kira-kira pelaksanaan perayaan Natal si enggo ibereken moderamen pengelayasina nandangi kerina klasis bage pe runggun i belang-belang GBKP. Kuakap lebe untuk pengantar bas percakapen enda. Ma bagenda, Deges, adi enggo bage nina pandita ma, e me situhuna erkiteken rikutken ras pengelayasi moderamen GBKP, ma bage? Bagelah. Jadi harus nge kita ngerayaken Natal. Iya. Aminna pe situasi pandemi bagenda. Iya. Jadi enda bagi nina pendeta ndai, inilah saatnya berkumpul bersama keluarga bernatal. Bage. Tapi dari sisi ajaran gerejanta perlu ka nge sisungkun pandita. Lit kap deba mon-mon perpulungen e, ih, la kap kita ku gereja, ntah la nge badia, ntah gua bage atena, ntah sisungkun ka terusen penungkunen man panditata. La kap na mantap adi la ku gereja. Iya. Cubaken, Pendeta. Jadi bagenda kekelengen ni Tuhan. Adi sinin Pustaka Si Badia sue ras penungkunen kekelengenta duana, Abang Pandia bage pe kakak, pertuanta Beru Barus, maka bas pustaka pe labo minter kal, labo kerina nurikenca kebaktin-kebaktin si lit bas pustaka, pulung ia kerina i bas sada ingan. Tapi sinin pamana bagi bapa Israel, Abraham pamana. Siidah maka ia benaken nang bas jabu. Jadi bas jabu, e maka kari enggo lit ingan pulung kemah perjumpan, sope lenga lit bait suci i Jerusalem, rumah pertoton, bas kemah denga kang pulung ia, e kap si gelari umat yang berkumpul di seputaran kemah suci nina, em bena-benana. Jadi keluarga pulung, e maka sanga masa ibuang pamana ku Babil kalak Israel, lit 70 tahun i Babil. I jah justru bas keluarga ka mulai ia pulung, sebab lanai ia tading i Jerusalem. Enggo ndauh bas rumah pertoton. Rumah pertoton Jerusalem celit, si ibangun Salomo. Sementara ibuang kalak enda ku Babil 70 tahun, justru keluarga ka nge jadi basisna. Maka siidah i bas pustaka, subuk Padan si Mbaru pe, adi sinin gereja Roma, surat Roma, maka kebaktin e labo bas gedung bagenda si rayaken, tapi i rumah-rumah nge kebaktin-kebaktin si ilakoken. Alu bage maka ertina kai? Rikutken situasita, la ngkurangi kehamatan man Tuhan, janah la ngkurangi kehadiren Tuhan i bas kita ernatal, anem gia i rumah kita kerina ngerayakenca ras keluarganta, janah bagi kata pertuanta ndai, justru kita perlu memperkuat i bas masa-masa bagenda keluarganta jadi gereja si kitik, ingan Tuhan masu-masu, ingan Tuhan reh, ingan Tuhan erdahin, arah keluarganta me sisehken keleng ate pe man kalak si perlu i bas masa-masa pandemi bagenda. Jadi keluarga jadi basis gereja, Bang. Bage. Jadi basis terdepan. Iya, jadi aku enggo payo kal kuakap nina Pendeta Yunus Bangun enda ma bage, Pertua. Saja, adi mulai bulan Maret dandu kita enggo terhalang untuk ku gereja. Padahal bagi nina pendeta ndai masa nai pe situhuna labo i gereja kal, banci kang perpulung bas piga-piga jelma saja ma bage. Jadi teringet aku ku bas ungkapen bas negara enda atau sada istilah bahwa new normal nina. Jadi kembalilah kita untuk membiasakan new normal bahwa karena COVID-19, la pe i gereja, i rumah pe enggo me seri badiana ma bage. Ue, tuhu kal. Jadi setuhuna bagi nina pendeta ndai, masa-masa bagenda berhikmat. Ya. Basis yang paling baik itu di keluarga, nina, ya, memperkuat iman. Jadi secara spiritual, kuakap cocok, Bang. Enggo pas, oke. Enggo pas kal. Adi reh nina ukurku pertua, coba sisungkun moderamen umum GBKP-nta. Ntah kai nge ndia dampak COVID enda bas situasi gereja, khususna kena keuangan gerejanta paksa enda, mungkin banci turikenndu, pertua. Bujur, memang kenca COVID-19 enda mulai bulan Maret, enda berdampak kal ku bas keuangan gerejanta. Erkite-kiteken mungkin pada saat awal jenda COVID, Mungkin banci arah teruh bandu mikna gelah begi. Oh, iya. Ya, pertua. Ya, silakan. Mungkin silakan. Pada saat awal COVID, jemaatta ras pe kita kerina jenda si lit i bas kita was-was. Jadi pemikirenta hanya kebiaren. Janah e makana pada awal jenda mula la denga la ngelaksanaken kai pe. La lit kebaktian. Otomatis adi la lit kebaktian, kolekte pe la lit. Ya, payo. Endam ia si berdampak ku kas umumta. Ya, ya, ya. Tentu endam awalna kal sampai bulan Agustus. Agustus dah, ya. Sangat berdampak mulai April sampai Agustus, sangat berdampak kal ku keuangan gerejanta. Iya, iya. Endam. Tapi sitik mungkin pertua bahwa melala mungkin penungkunen i bas perpulungen tah pe si nyaksiken talk show-ta enda. Situhuna sen si ku moderamen e kuja-kuja saja kin nge enda pos-posna. Jadi gelah iteh perpulungenta mo bage pertua. Ue, sebab kuja nge bage lalana kolekte defisit nina ka. Jadi perlu nge si bagenda ka reh bendaharanta ma perlu jelaskenna. Oh, adi kurang kin gelah jemaatta kari si naksiken ja banci numbang tah kai mo bage. Tuhu, berngi enda pe kita penggalangan dana, gelah banci isumbangken. Iya. Jadi cocok turikenndu, Bang. Bujur. Coba turiken. Jadi si pertama lebe, pendapaten keuangan gerejanta terbagi dua ia. Si pertama mekap i bas persembahan jemaatta. Ya. Jadi termasuk kolekte, persepuluhen, ras kerja rani, ras pengataken bujur. Kolekte i tengah-tengah gereja, perpulungen ras si debanna, mo bage masuk kerina, ya. Si peduaken bidang usaha. Oh. Bidang usaha si lit i bas GBKP. Ya. Contohna bage RC, bage pe toko Abdi Karya. Ya. Endam sumber keuangan GBKP-nta si rutin. Di samping si e, lit kang bantuan-bantuan donatur, terutama i bas UM Jerman nari. Ya, ya. Tapi si penopang kal persembahan jemaat e. Oh. Tentu enda kegunaanna kita untuk gaji pendeta, pegawai, ras pensiun. Pensiun. Sada tahun ibutuhken 34 miliar. Oh, 34 miliar, me. 34 miliar. Gama sen nge kerina, pertua, labo banci arah bunga-bunga si gundari si mergah si galarken tambahenna. Sen lah. Ai, sen. Wah, arah sen kerina, emang bage. Oke. Penggajian. Jadi, endam kerina si harus disediaken, 34 miliar. Istilahnya 3 miliar koma 4 per bulan untuk gaji saja. Iya, iya, iya. Em si la banci lang. Si peduaken, biaya operasional moderamen ras klasis, lit ia 8 miliar. Oh. Si la banci lang. Contohna umpamana telepon, listrik, kai kerina untuk kantor-kantor klasis. Iya, iya. Jadi enda si la banci lang harus dalam masa pandemi enda pe harus silitken. Iya, iya. Kecuali biaya program pe lit ka, perbahan pandemi enda mesti stop kerina. Oh. Oh, Soalna lanai memungkinkan silakoken. Oh, oh. Maka gundari senta lanai bo cukup untuk gaji ras operasional. Maka gundari lit mbere tabungan tapi enggo sipake. Oh. Endam. Dana ja nari, pertua? Lit mbere deposito ntah sisa tahun si nggeluh bage. Oh. Em dari sipakeken guna nutupi defisit e. Oh, jadi sempat nge la gajian pendeta? La, gajian nge lalap. Oh, gajian, iya. Tetap gajian. Kuah. Oh, la gajian pendeta dingen e. Oh. Ue. Harus gajian. Ue lah. Soalna tek kita jemaat enda paguh kerina. Ya. Ue, ue. Agia pertua kenca merebak pandemi COVID enda, piga persen nge urakna, kai gelarna, arah kolekte ras si debanna si masuk ku kas moderamenta? Adi gundari labo kurang kuakap lit nge berpengaruh 35 ku 40 persen. Oh, 25 ku 40. Oke, oke. Ya. Berngi enda adi sumbangen enggo arah penonton saja pe enggo tutup kerena pertua, ula kam sangsi pertua. Ibegi kami pertua, piga-piga sumber danata pe lanai maju, lanai masuk. Contohna retreat center, Abdi Karya, lanai lit kuakap pemasuken jenari kuakap ma. Payo. Oh. Adi Abdi Karya bidang usaha Moderamen kontribusina setahun e 1,6 miliar. Oh, melala ya. Biasana se kontribusina. Tapi tahun enda enggo nol. Oh. Sebabna ijadah karyawan pe gajina pe labo cukup. Termasuk retreat center. Sebabna la lit tamuta. Oh, bagaimana? La lit tamu. Abdi Karya pe la lit mencetakken. Ya, ya, ya. La lit kalak erban undangan, papan bunga. Lanai kap, maka otomatis kerina bidang usaha GBKP lanai kontribusina ku kas umumta. Ya, ya. Em si dampak ia. Adi Bank Perkreditan Rakyat tau gak? Enda uga pemasukenna. Adi ia labo lit, ia labo lit kontribusina langsung ku Moderamen. Oh, labo lit. Lang. Oh. Ya, ya. Jadi lang. Ia tersendiri. Ia Yayasan Ate Keleng tersendiri ia. Oh, ya. Iya, iya. Ya, pertua. Kai nge enda kira-kira strategi ntah pe langkah-langkah si ate ilakoken Moderamen GBKP guna mengantisipasi keadaan enda? Ue. Adi si enggo ibahan Moderamen jangka pendek, emkap si ban i bas Desember enda kolekte khusus. Kolekte khusus, untuk nambahi kas umumta. Kolekte khusus bentukna kira secara teknisna, sebab ma lit kang bas gerejata lenga ia erban kebaktin. Bage. Ma secara teknis kari iaturken, ma bage? Bage. Ya, oke. Enda si khusus saja, si waktu singkat enda. Oke. Oh, ini amplop nang disediakan. Oke. Oh. Ya. Karena bas Desember enda dua, sada kari untuk pensiun, kolekte Natal dan biasanya untuk pensiun. 100% untuk dana pensiun. Oh. Jadi makana si ban kasa nari kap amplop, em untuk guna nambahi kas umumta, nanggulangi si defisit ndai. Oh. Gelah labo bage kari tetap gaji tetap terbayari untuk personalianta kerina. Ya, ya. Em ia. Oke, Nande Grace, kuakap, adi bicara soal sendah ndu mis, pendeta pertua pe mis, agak berat sitik tempa beban e. Maka cuba lebe kita sidengkehken sada lagu i bas vokal grup GBKP Pasar 4, Pasar 4 Selayang 2. Ue, ya? Sibegiken. Sipersilahken. Thank you. Ya, luar biasa penampilan vokal grup GBKP Pasar Empat Selayang Dua, bujur i bas pelayanenndu. Nande Grace, pertua, Ya, ya, Bang. Adi ndai kita melala ngerana kerna keuangen ras si debanna, ue, tapi mungkin sisungkun sekali nari panditata bahwa, ue, lit nge enda kaitenna perayaan Natal e ras soal dana ningen cakapta ndai. Coba mungkin, ue, banci uga nge hubungenna. Oke. Adi masalah keuangen e meriah kin? Meriah, tapi banci kang kita ribut. Ya. Oke. Ue. Coba, bujur, Pendeta. Penungkunenndu, pertua, ya, bage pe abang ras, ya, pertuanta. Siidah memang bas Pustakanta si Badia, memang kin bage rencana Tuhan, maka i bas ketubuhen Yesus situhuna disinin, Jusup ras Maria keluarga sederhana, ya. Ia enggo mbue kal pengorbanenna erdalan i Nasaret nari ku Betlehem 110 kilometer, janah Yesus tubuh i karangasuhen i gelarna Migdal Eder, ya, sada kawasen i Betlehem, ingan biri-biri sope lenga ipersembahken ku Jerusalem, lit kawasenna gelarna Migdal Eder, i jem Yesus tubuh, sada ingan si nuriken maka Yesus nge penggenepen kari kerina korban-korban si enggo ipersembahken i bas padan si ndekah, maka Yesus enda me Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni. Janah i bas keluarga sederhana Jusup ras Maria, tentu butuh kal ia dana guna biaya kegeluhenna. E maka siidah i bas seputaran peristiwa Natal, lit guru timur reh, ya, maba persembahen. Oh. Ibabana emas, mur ras kumenen. Situhuna disinin enda biaya Jusup ras Maria pebelin-belin Yesus. Ya. Yesus e gundari kai? Em gereja, gerejanta enda kula Kristus. Jem kita maka kula Kristus enda pe perlu biaya. Adi ndube guru i timur nari maba persembahen, emas, mur ras kumenen guna biaya pebelin Yesus secara fisik, ya, maka gerejanta enda secara organisasi ras secara spiritual butuh dana, janah e rehna arah persembahen kerina perpulungen, ya, desken guru timur nari kam kita ersembah kai si banci si terbereken si terbaik, ya, guna kiniulin perdalinen pelayanan gereja Tuhan. Ya. Em sebagai kula Kristus i bas paksa si gundari. Bage ngari. Jadi aminna pe situhuna doni enda Dibata empuna, tapi, ya, ukurta uga nembah ku Dibata, banci arah puji-pujin, ya, banci arah bagi ndai, kai, emas, kumenen, ras salah sada bentuk apresiasi, ngataken, ya, bujurta man Tuhan. I bas keleng atena, anakna si tonggal pe enggo berekenna. Lit kin ergana asangken si e si banci ibereken Dibata. Jadi, iya, Dibata enggo mereken si mehulina kal man banta guna keselamatenta, la banci lang arah ukurta ersuruh sibereken ka terbaik. Adi guru timur nari pe igengkenna erdalan ndauh guna banci ersembah man Raja si tubuh e, maka kita bas paksa gundari enggo lebih menahang situhuna babanta guna banci ersembah erkiteken paksa gundari enggo ifasilitasi kita alu erbage-bage pasu-pasu Tuhan si bereken arah pendahinta. Bage, payo. Payo dahndu pertua bagenda, kam ma direktur bank. Bas bank kam erdahin maksudku. Aminkenndu min gelah jadi direktur kam denggo. Bage kin ia. Amin. Jadi, adi si kuamati dahndu kita kalak Karo agak sedikit, maaf, pelit ya, dalam memberi. Memberi, apakah, iya, juga ini ke gereja? Tapi adi bas kerja-kerja mon-mon, adi landek e kenca, sen si megara ndai las darat. Sawer nina mamang. Tapi adi kolekte, iya, kami me bendahara runggun jenda ka. Lit denga sen 2000, Bang. Oh. Jadi enggo ka 2000, pumpunna ka mesera, iya, ngitungsa. Oke, me. Jadi memang pola kehidupan enda mungkin lambat laun banci siubahlah me bage. Ue lah, sedang guru timur nari pe, iya, mempersembahkan yang terbaik, bage, iya kan? Oke. Ya. Penungkunen selanjutnya, uga nge enda carana pandita kami meningkatkan spiritualitas, apalagi kita menghadapi masa-masa, iya, sulit. Bagi ndai bendahara umum enggo ngatakenca usaha-usaha pe bas GBKP enda enggo lanai berfungsi. Termasuk pe mungkin jemaat-jemaatta, pendahinna pe, usaha-usahana pe. Enggo melala i-PHK. Enggo melala pe, PHK ras si debanna. Jadi uga nge enda meningkatkan spiritualitas jemaatta masa-masa si bagenda, Pendeta? Iya, bujur, Abang. Adi siidah, Persekutuan Gereja Indonesia tahun enda buatna sada tema bahwa mereka akan menyebut, memanggil Dia Immanuel. Immanuel ertina Imanu ras El, Allah yang bersama-sama dengan kita. Jadi, akap kami enda me lebe kunci untuk ku wari-wari si reh, perban bagenda, lit Bank GBKP pernah erban penelitian piga paksa si lewat, maka sekitar 20% ngenca jemaat GBKP tutus beribadah i rumah. Iya. Ertina bapa nande ras anak-anak, lit saat teduhna, bage pe uga ia ras-ras muji Tuhan. 20%, berarti adi lit 100 keluarga i bas sada runggun, sekitar 20 keluarga ngenca si tutus ras-ras ersembah. Jadi akap kami maka masa pandemi enda em kesempaten man banta berefleksi. Gelah kerina bapa nande ras anak-anak lit min waktu penyembahenna man Tuhan. Adi la pe denga banci kita ku sektor PJJ, rumah kita er-PJJ. Rumah si ban ibadah-ibadahta, gelah megegeh kita, melala pe tantangen adi Immanuel e, Tuhan ras kita, ngasup kita, sebab Yesus enggo erjanji, maka Aku tetap nemani kam seh kedungen jaman. Jadi alu bage, janji Tuhan e harus sigelem, maka banci sigelem, harus siorati rusur Kata Dibata i bas tengah-tengah jabuta. Jadi keluarga ndai nge tetap si utama, gelah banci lit kesadarenta warga GBKP kerinana, i ja pe kita paksa gundari, sisempatkenlah ras keluarganta, lit ibadah keluarganta gelah persadanta ras Tuhan ula pernah erleka kai pe pagi terjadi. E kap kami si perlu itekanken i bas kesempaten enda. Bage, ya, Pertua, gundari sicakapken ka soal Mazmur ras kemenen ndai, ya, aja bendahara umumta. Enda, adi masalah keuangan, meriah kin kuakap. Kam perban orang bank e me bage lagi. Labo bage, sebab melala jemaat tapi nungkun ia. Jadi kira-kira adi la masa pandemi bagenda, sekai nge pendapaten GBKP enda nina, Bang. Umpamana, i bas kolekte ras i bas unit-unit usaha, adi la masa pandemi, kira-kira sekai nge pemasuken GBKP per bulan? Makana lit ka deposito nina ndai, Bang. Bujur, si pertama lebe, perbahan adi langa pandemi enda, pendapaten bas Moderamen untuk kolekte saja si seh ku kas umumta, sada tahun ia 14 miliar kolekte. Ras pe persepuluhen 14,5 miliar. Janah kerja rani 7 miliar. Em si aloken per tahun i bas runggunta nari si seh ku kas umum Moderamenta. Jadi endam bagi rata-rata di per bulan ia. Nah, tentu endam si man tambahenta rusur i bas bidang-bidang usaha. Sebabna ndai pengeluaran si la banci lang untuk gaji saja enggo 34 M setahun. Bage ma? Ue. Nah, sedangkan persembahan ndai dan totalna 35,5 miliar denga bage. Endam ia. Oh, emang membuat defisit adi la lit uang masuk ma. Jadi, tentuna ndai lit rencana Moderamen erbahan kolekte ekstra bage pe amplop. Jadi, tentu enda mejile kuakap sebab sangat membantu untuk keuangan GBKP-nta. Jadi, ibegi kami, abang kami pertua, gundari enda melala penggalangan dana i bas klasis-klasis nari. Mungkin mereka mau melihat keadaan seperti ini. Uga nge respon i bas Moderamen nari. Melabo suruh Moderamen, yah, rame-rame menggalang dana, melabo bage, Pertua? Lang. Adi Moderamen gundari menganjurken man jemaatta, hanya untuk kas umum si kirimken kita amplop ah ndai. Kolekte ekstra. Kolekte ekstra. Eng sedenga. Tapi memang bagi lit ka klasis bagi Jakarta Kalimantan, banna ka jah malam penggalangan dana untuk kas umum Moderamen. Tapi ah ndai inisiatif klasis e sendiri, ras runggun-runggun i bas klasis Jakarta Kalimantan. Labo isuruh Moderamen. Tapi ya mungkin ia empati. Ernihin kas umumta memang idahna enggo lanai memenuhi, e maka ibanna sada jah kegiatan untuk menopang kas umum Moderamen. Ah, inisiatif klasis ras runggun-runggun i bas klasista. Endam si enggo idah kami ilakoken. Jadi, Bang, setuhuna enggo lit kesadaran. Bagi nina Pendeta Bangun ndai, tentuna arah keluarga, ras arah runggun-runggun enda enggo lit kesadaran bahwa lebih bagus kita menggalang dana untuk membantu GBKP. Eme suatu yang baik itu ya kan, Bang, ya? Ya. Tapi Pertua, Nande Grace, aku lit aku terbayang bahwa adi gereja la lit ibadah, tentu jemaat ntah i ja ia, banci i rumah, mungkin komunikasi pe la seh man bana. Uja me berekenna sen. Aku kuidah Setiabudi enda aktif kam Pertua Diaken ku rumah-rumah, muat-muat kolekte, persembahan, PJJ, Moria, harus jemput bola. Harus jemput bola. Coba sisungkun bendaharanta, ntah lit nge enda strategi lain iban, misalna iban min GoPay, ntah kai bas sosialisasi bas modern e, jadi sen e banci masuk ku kas bage kira-kira. Si bagi-bagi si la ia ikut bas aktif kal bage lah. Ue lah, adi enggo metua, me labo lit ia banci transfer. Bage. Oh, kira-kira uga, Pertua kami. Bujur, memang baru-baru enda enggo siban kontrak ntah MOU ras Bank Mandiri. Guna mungkin dahndu tahun 2021 enda kari, enggo kerja sama Bank Mandiri ras runggun-runggun bas GBKP enda, gelahna banci min kolekte lanai pake uang kas. Enggo banci bage pake OVO, pake. Nah, jadi kari enda ibereken kesempatan man klasis ras runggun-runggun kerja sama ras Mandiri. Maka kari i bas runggun e kari enggo banci banna je kertas saja, enggo scan saja handphone, enggo masuk ke rekening runggun e ke uang. Jadi untuk mengurangi peredaran uang kas, janah pe dahndu kita mungkin gundari lit keraguanta ntah i bas persembahan e lit kari COVID kai nina. Maka enda kari siban alternatif. Bagi orang yang mau menggunakan HP untuk membayar kolekte, sudah bisa. Enda gundari lebih canggih. Jadi mulai kari Januari enggo mulai bergerak kari. Januari me. Januari, karena ya. Sada minggu si lewat enggo siban tanda tangani MOU ras Bank Mandiri. Enda kari siserahken runggun-runggun ras Bank Mandiri, arih-arih, apai siakap si pas, ai sipakeken. Gelahna ndu bage kari jemaatta lanai harus pake kolekte harga 2.000, harga 5.000. Enggo banci pake handphone saja serek. Betul, iya. Jadi, Pertua, ja kam ndai. Adi menurut keterangan bendahara umum ndai, adi enggo arah GoPay kah, OVO kah, berarti harusnya tambah pemere. Engkai maka bage? Lanai ndarat bensinndu ku gereja bergerak. Betul. Lanai kam perlu nyuci uis ku gereja alu pakaian si cantik. Rumah saja kam. Biasana kolektendu 10.000, enggo banci 20.000, kira-kira bage kuakap. Ongkosna lah masukkan. Ongkosna masukkan ku je, ma bage. Cocok, cocok. Jadi, terkait masalah keuangan gereja ka enda, Bang. Iya, iya. Uga nge akapndu moderamen i bas perpulungen GBKP i bas saat enda, khususna tentang carana uga nge penanggulangan si perlu kal secepatna silakoken, di samping uang kolekte ekstra enda ndai. Adi idah kami, adi ah saja pe kari kita berpartisipasi, akap kami enggo memenuhi. Soalna engkai, memang mulai bulan September enggo idah trenna mulai menaik kembali. Kenca gundari enggo sieteh uga situhuna uga COVID enda. Memang bere ngaksa mulai ken bulan Maret sampai Agustus, baunna panik saja. Tentu i bas zaman si enda, deba bas kuta la bena kebaktian kai kerina. Sena pake live ningen ka. Signalna ka pe la lit. Jadi enda hal-hal si enda bere lit. Tapi gundari dah kami, baik tanah Karo pe gundari enggo mulai, enda mulai tren yang menaik. Iya, iya, iya. Enggo mulai tren. I bas runggun kami pe bage, Pertua, enggo mulai naik. Justru malahan dalam keadaan COVID, mungkin jemaatta pe merasakan bagaimana penyertaan Tuhan, ya kan? Jadi dia menyumbang pun dengan tulus. Jadi memang spiritual enda ndai, Pendeta, perlu kita tingkatkan untuk hal ini. Ya, jadi memang enggo melala kita ngerana kerna emas ndai me bage, kerna mur ras kemenyan ndai. Mungkin Pendeta Bangun banci tambahindu sitik bahwa karena kondisi COVID, mungkin lit ka nge enda jemaat-jemaat si sentabi dalam bahasa pulah, lanai aktif gereja, i rumah pe labo ia live streaming, uga nge enda carana maka mulih ka ia ku bas kelewat gadihta enda ndai. Bujur, Bang. Jadi, sada penungkunen si penting kal. Bas 2 2 tahun terakhir, Bang, enggo lit keputusen GBKP si sangat strategis. Ya. Emkap menerapken jabu kepkepen, ntah pe Jetro system. Jetro. Ya, ya, ya. Jadi, dakam tiap pertua tah diaken, 7 seh 10 keluarga si man kepkepenna, si arus perdatekenna, spiritualna, kesehatenna, perbebenna, anakna. Ya. Kerina arus ninna. Jadi, adi pitu keluarga kal ngenca, situhuna adi ertanggung jawab aku sebagai sekalak permakan. Ya. Labo terlalu latih kal kuakap ngenenca uga nge SMS-ta ntah WA, Ya. lit WA jabu kepkepen, gua beritandu. Jadi, maka eteh nge ia, aktif ia ntah lang mere persembahan pe banci kontrol. Ya, oke. Jadi banci isulu-sulu adi la ia aktif, maka pertua diaken ndai, adi kita sedekah enda dakam pendeta sentris kap rusur. Oh. Adi enggo lit pendeta tempatken, kuku ia kerina tempa penanggung jawab, labo terdahikenca. Bayangken kap ndu lit 10 sektor, 12 sektor, Ya. malah lit runggun GBKP enda 30 sektor. Ya, oke. Banci ngasa pindah pe la terdahi, adi enca kita ngasa pindah pendeta 5 tahun. Banci la ia seh ku jabuta. Ya. Adi kita ku sekalak jelma, tapi adi kerina pertua diaken ndai lit kepkepenna pitu keluarga, Ya. lanai lit keluarga si la terkepkep. Maka bagi katandu ndai, si la idah pe banci darami. Ya, ya. Langa adi pendeta, lo terdaramisa kerina. Oke. Adi enggo lebih 150 keluarga umpamana. Oke. Sebab rutinitas saja enggo melala kal waktu guna ipakekenna. Jadi akap kami, Ya. em penungkunen maka man kerina kita serayan pe, jabu kepkepen enggo dua kali enda siputusken bas sidang kerja Majelis Sinode, gelah masa pandemi enda justru sangat strategis. Sebab la kita perlu jumpa, arah WA pe banci sisulu-sulu ia. Ya. Em pemere Dibata teknologi informasi pe man banta paksa genduari. Ya. Jadi em kap kami sitik gelah ersada kita kerina guna pelayanan meningkatken spiritualitas, ndarami si bene, ras mpegegehi si kote. E kap kami, Bang. Payo, Pendeta. Nande Grace, ja kam ndai. Oh, jadi, oke, enggo ndai soal spiritualitas, enggo ndai soal keuangan ras si debanna, tentu iman juga bisa dibangun dengan puji-pujian. Ma bage? Betul. Cuba si kal nari sidengkehken puji-pujian lebe puji-pujian. I bas nina turangta Grace beru Simanjuntak, e me sekalak Moria i tengah-tengah GBKP GBKP Setiabudi. I'm dreaming of a white, white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. Ooh, I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Ya, luar biasa mendengarkan suara Grace Simanjuntak. Ini serasa di GBKP Setiabudi, tapi seperti kita berada di tempat yang indah, yang, wah, luar biasa dengan warna suara. Suaranya, iya. Iya. Baik, Pertua Nande Grace, Iya, Bang. Kita sudah mau di penghujung daripada talkshow Moderamen kali ini. Benar. Kita mungkin minta masing-masing closing statement dari apa harapan-harapan Pertua sama pendeta kita untuk jemaat GBKP, ya, Bang, ya? Kita silakan, Pendeta. Bujur. Ya. Jadi perpulungen GBKP si hamati kami, si kelengi kami, i ja pe kam paksa genduari, maka Natal sedekah enda mungkin bas pikirenta baju baru sada bagin, lit deba man-man kita ras-ras, adi ku negara kalak ah lit deba identik ras makan ayam goreng, lit tukar kado ras debanna. Tapi situhuna esensi Natal, emkap Dibata enggo reh nelamatken kam ras aku, dahina kam ras aku, e maka em si perlu si gelem. Maka i bas Natal pertama labo lit i je si idah pohon terang, labo lit i je pesta. Tapi Natal si pertama enggo terjadi i bas piga ribu tahun si lewat sanga Yesus tubuh i Betlehem. Janah makna kerehen e si perlu seh kal ku bas pusuhta, gelah kai pe terjadi i bas doni enda, kinirsadanta ras Tuhan la pernah nirangken kita i bas kerina dampar kegeluhenta, bage pe ras kerina anak-anakta, ras kerina generasinta ku wari-wari si reh, terus kita ersada ras Tuhan Yesus Kristus. E maka harapen kami, i bas selaku Moderamen GBKP, i bas bidang pembinaan pe, guna wari-wari si reh, mari terus kita ras-ras ngerembakken diri ku Tuhan, alu kerina ras isi jabuta, tutus kita ersembah i bas tengah-tengah jabuta, bage pe ntah live streaming, ntah i bas paksana pe pagi kita banci ku gereja, kerinana e silakoken alu dem pengataken bujur nandangi Tuhan si enggo reh nebusi kerina dosa-dosanta. Emkap kami, tetap sehat, tetap kita patuh nandangi protokol kesehatan si aturken pemerintahta si alu telu ibanna rumusna, emkap iman, imun, ras aman. Enda si telu tetap silakoken, sitingkatken imanta, imun pe panganta pe sijaga, si sehat, ula latih rukur, ula negatif berpikir, bage pe aman, jaga protokol kesehatan, gelah silewati masa pandemi, juah-juah kita kerina, janah lit pagi paksana pe seh ka kerina sura-suranta bekas penjujuri Tuhan. Selamat Wari Natal, salam sehat, mejuah-juah kita kerina. Mejuah-juah, bujur, Pendeta. Aku si telu kataken Pendeta ndai, iman ras aman megati sidengkehken, tapi imun masa pandemik e megati ka icakapken. Lang nai ma dua ndai ngenca. Iya. Enda enggo ka telu me bage. Ui. Ya. Gundari man kam bendahara umum kami, coba closing statement si atendu pesendu. Dipersilakan kami. Pertama-tama lebe kami i bas gelar Moderamen GBKP, ngataken bujur man bandu kerina jemaat GBKP si ihamati kami. Ieteh kami uga pergumulenta kerina setiap wari, baik i bas pendahin, bage pe kesehaten, bage pe usahanta, tentu i bas si enda berbage-bage pergumulenta. Tapi kami patut ngataken bujur man bandu kerina jemaat si ihamati kami, amin uga pe sulitna keadaanta gundari, tapi idah kami uga semangatndu guna muat bagin ndukung pelayanan i tengah-tengah gerejanta, enda kami ngataken bujur melala kal. Idah kami luar biasa kal semangatndu. E pe nambahi kami i bas Moderamen nambahi semangat ka guna ningkatken pelayanan si enggo ilaksanaken 2020 enda. E maka kami erpengarapen, tetaplah kita ras-ras ndukung gerejanta, gelah alu bage tetap pelayananta erdalan bagi si biasa. Sekali nari kataken kami, bujur ras mejuah-juah, ras selamat Natal man banta kerina. Bujur. Bujur, ninta man bendahara umumta. Jadi, man kam duana, Pendeta Yunus Bangun ras Pertua Mulia Perangin-angin, Bendahara Umum GBKP, bage pe kita duana, oh, dage nande Grace, ula kari. Seh ku pengujung, oh, melala ndai si, cuman memang si penting man banta bahwa masa pandemik enda, ya tentu ula min kita si tading-tading me bage, teruslah kita i bas semangat. Ring-ring e, maka banci ersehatna terpelihara kita. Oh ya, betul, Bang. Saja ula ka lupa, adi lit kin emas kumenen mur ndai, si persembahken. E pe perlu kang me bage. Yang terbaik untuk Tuhan, ya kan, ula kari bingung kari pertua tenda, gua la bane tenda me bage dage. Ya. Jadi, tapi kalau kita bersama-sama, tidak ada yang takut. Ya, oke. Tapi tentu memang utamanya adalah meningkatkan spiritualitas kita semua. Kan begitu ya? Iya, Bang. Jadi, Nande Grace dan kam kerina si menyaksiken talk show Moderamen i bas karaben wari enda, kami enggo ercakap-cakap ras panditata, ras bendahara umum Moderamen, aku ras Nande Grace memandu acara enda, tentu kam enggo muat bagin i bas pembicaran enda. Si penting memang mari sidukung kegeluhen jabunta, sidukung kegeluhen gerejanta, ras berpartisipasi kita i bas kelancaren kerina kai si ilakoken, aturen penggajin ras si deban i tengah-tengah gereja pe sada perlu ipersembahken perpulungen ku tengah-tengah gerejanta alu arah kolekte ras si debanna, ntah kai pe ate ibereken man gerejanta. Jadi aku, Bapa Fani, ras aku, Nande Grace Beru Barus, ngataken bujur man banta kerina, ras ngataken selamat wari Natal man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati, ras sehat-sehat kita kerina. Jahwe si pepayo aku, itehndu aku, tandaindu aku kundul tah tedis. Janah sura-surangku iangka Kam i dauh-dauh nari. Erdalanta pe medem, Kam kap lalap, o Jahwe, si pepayosa. Perbahan Kam si matesa langkahku kerina, o Jahwe. La banci aku lawes, maka aku la tunduk ayondu. Ku ja nge kulawesken, maka terligen bas Kam nari, o Jahwe. Bicara nangkih aku ku langit, i je kepe inganndu. Ntah medem aku bas gelap, i kepar lawit kuban inganku, Kam pe i je. I je pe jemakndu aku, salutanndu si kemuhan, terang si ngkelewati aku, o Jahwe. Erdalan tah pe medem, Kam kap lalap, o Jahwe, si pepayosa. Perbahan Kam si metehsa langkahku kerina, o Jahwe. Ku ja banci aku lawes, maka aku la tungkuk ayondu. Ku ja nge kulawesken, maka terligen bas Kam nari, o Jahwe. O bicara nangkih aku ku langit, i je kepe inganndu. Ntah medem aku bas gelap, i kepar lawit kuban inganku, Kam pe i je. I je pe jemakndu aku, salutanndu si kemuhan, terang si ngkelewati aku, o Jahwe. I je pe jemakndu aku, salutanndu si kemuhan, terang si ngkelewati aku, o Jahwe. Shalom, mejuah-juah, kami BPMK Jakarta Banten dengan penuh sukacita mengucapkan Selamat Hari Natal 25 Desember 2020 dan selamat menyongsong Tahun Baru 1 Januari 2021 kepada jemaat GBKP di mana pun berada. Tetaplah kuat dan bersabar di masa pandemi ini. Selamat Hari Natal. Mejuah-juah man banta kerina jemaat GBKP i ja pe kita ringan. Kami, BPMK Klasis Jakarta Banten, mengucapkan Selamat Natal 25 Desember 2020, ras selamat menyongsong Tahun Baru 1 Januari 2021. Walaupun masa sulit ini, marilah kita tetap sabar, teguh, dan menerapkan disiplin protokol COVID-19. Kiranya Tuhan tetap menyertai kita semua. Selamat Natal! Kami, BPMK Jakarta Banten, dengan penuh sukacita mengucapkan Selamat Hari Natal 25 Desember 2020 dan selamat menyongsong Tahun Baru 1 Januari 2021 kepada seluruh jemaat GBKP di mana pun berada. Tetap kuat dan bersabar di masa pandemi ini. Selamat Natal! Kami, BPMK Jakarta Banten, dengan penuh sukacita mengucapkan Selamat Hari Natal 25 Desember 2020 dan selamat menyongsong Tahun Baru 1 Januari 2021 kepada jemaat GBKP di mana pun berada. Tetaplah kuat dan bersabar di masa pandemi ini. Selamat Hari Natal! Kami dari BPMK Jakarta Banten dengan sepenuh hati mengucapkan Selamat Hari Natal 25 Desember 2020 dan selamat menyongsong Tahun Baru 1 Januari 2021 kepada semua jemaat GBKP di mana pun berada. Tetap teguh dan tetap kuat di dalam masa pandemi ini. Selamat Hari Natal.